Betul. Ya, orang yang dari COVID ditugaskan untuk berkunjung. Di mana air hujan yang selama ini sebagai berkah dari Tuhan Yang Maha Kuasa hanya kita buang demikian saja, kita alirkan dengan cepat ke saluran-saluran drainase hingga ke sungai. Akhirnya yang di wilayah hilir sana lebih banyak menerima luapan air. Kemudian kita tidak ada upaya untuk memuliakan air hujan, kita bahkan cenderung merasa malu ketika kita menggunakan air hujan. Di situ kita harus merasa berdosa, maka saya berharap masyarakat mau lebih terbuka untuk dengan bangga meminum air hujan, memanfaatkan air hujan, memuliakan air hujan, sehingga kita dapat memanfaatkan berkah, tidak menjadi musibah. Dengan adanya pemanfaatan air hujan yang siap untuk diminum ini, memudahkan untuk pengunjung sih. Kan kadang kan pengunjung tuh kesini tuh pasti lupa bawa minum. Nah mungkin kan keliling Indrokilo yang luas sangat seperti ini kan, jadi bisa minum apa sih air hujan, kok kayaknya gimana ya rasanya ya, kan bisa mencobalah untuk mencicipi airnya itu.